N'amahoro mutahi wangye ohurikiize Radio Ankole, eshaaha yaaba emwe y'akasheeshe ka Sabato y'eriizooba, ebiro 25 by'okwezi kwa Nyiikuma omwaka gw'e2020. Amakuru omu rurimi Orunyankore Orukiga, ndi Ireka Tahinga. Omugaija akagebembeire ekitongore ky'eby'amagara kihamize ngu ondiijo muntu omwe ashangirwe aine akakooko ka Corona omu ihanga erya Uganda. Omwebembezi wa Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni n'ow'okwija kuba yaagambiraho eihanga esaabiiti erikwija ah'eizooba ery'Orwakabiri. Abarinzi b'enyamaishwa 12 baizire baitwa abaaheekyera abarikuteekateekwa kuba bari aba Rwanda omu kyanga ky'eirindiro ry'enyamaishwa erya Virunga omu ihanga erya Congo. Reeba Gejure Ngaaga. Ekitongore eky'eby'amagara kyaherize kuhamya ngu ondiijo muntu omwe ashangirwe aine akakooko aka corona omu Uganda ahari abo barikwingana 533 abakibiirwe eizooba erya nyimwabazyo omu iceberero erya gavumenti. Ogu omuntu omwe ashangirwe aine akakooko n'ow'emyaka 43, n'omunya Uganda kandi omuvugi w'ekimotoka owaizire omu ihanga kuruga omu ihanga erya Kenya kurabira aha mwatano ogwa Maraba. Omubaro gw'abarwaire abashangirwe baine akakooko aka corona omu Uganda obwahati nigwingana 75. Omuri abo, 116 n'abavugi b'ebimotoka bya bagooka abakyebereirwe aha mwatano gwa Uganda kandi 417 abo nibaruga omu bantu ababi bari omu karantini. Obwahati omubaro gw'abantu barikwingana 19 abavugi b'ebimotoka nibo bashangirwe baine akakooko ka corona omu Uganda kandi omuri abo 16 nibaruga omu mahanga agatereire aharimu Tanzania hamwe n'eihanga erya Kenya, reero bashatu bonka nibo bavugi b'ebimotoka abanya-Uganda. Omwebembezi wa Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni agizire ngu Minisita w'eby'amagara omu ihanga Dokita Jane Ruth Aceng ari omu mpanuura n'ab'obushoboorozi okuruga omu ihanga erya Kenya na Tanzania kureeba nk'oku baakubaasa kutwariza abavugi b'ebimotoka bya rukururana okuguma nibaikirizibwa omu Uganda baaheza okukyeberwa kandi bakamanya ebyaruga omu kukyeberwa kwabo omu bikwataine by'akakooko aka corona. Enkiijaho bwanyima y'abantu 11 abavugi b'ebimotoka kuruga omu ihanga erya Kenya na Tanzania okushangwa baine akakooko aka corona. Ebi byabigambire nyimwabazyo obwabaire arikutongozaho emotoka 45 ezihairwe ekitongore ky'eby'amagara kutaranzya emirimo ey'okurwanisa akakooko aka corona omu Uganda ahari Kololo Independence Ceremonial Ground. Ebi byabekire bityo omwebembezi wa Uganda Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni naateekateekwa Orwakabiri esaabiiti erikwija ebiro 27 eby'okwezi oku okugambira eihanga aha nshonga ezikwataine n'emiringo ei gavumenti etaireho okureba oku baakubaasa okutwariza abavugi b'ebimotoka bya rukururana na munonga abagumiizemu kweyongyera kureeta akakooko aka corona omu Uganda. Ow'ekitiinisa Museveni ayongyeire yaagira ngu babaire batakaikiriize na aha nteekateeka y'okugira ngu bakyeberwe na bwanyima beemerere ahi baabakyeberera okuhitsya obu ebiraarigye omu kukyebera biraashohore, arikugira ngu obundi ekyo kibaire nikiza kureetaho okwijurirana kw'ebimotoka kandi nakyo kireetaho oburemeezi aha myatano. Kurugiirira ahari Minisita w'emirimo yoona omu ofiisi y'enganzi y'eihanga Mary Karooro Okurota Obusingye, orikukurira akakiiko kakurunaana ebintu omu ihanga by'okuha obuhwezi, emotoka ezo zitungirwe kuruga omu za kampuni, amahanga hamwe n'abantu ba butoosha. Emotoka ezo niziija okuheebwa amaraguriro amahango hamwe na za disiturikiti eziri aha mwatano omu Uganda. Za disiturikiti ezirimu nka Hoima, Mbale, Kyotera, Gulu, Moyo, Nakaseke, Kakumiro, Busia, Kisoro kandi amaraguriro harimu nka eiraguriro rya Entebbe Grade B, Kawempe hamwe na Kiruddu omu gandi nyamwingi. Akakiiko aka disiturikiti eya Ntungamo kakujananizibwa okurwanisa akakooko aka corona Eizooba ery'enyima obu zikatongozibwa ekicweka ky'okubanza ky'okugaba eby'okurya kubigabira abantu abarikubi abaarabanisiibwe omu bwanyima y'okukinga omu bunaku bw'okurwanisa okujanjara kw'akakooko aka corona. Ori omujwekyera w'omwebembezi w'eihanga ahabwa disiturikiti ya Ntungamo George Bakunda akwataniise n'omuhwezi w'ebyarugaba Isaiah Kanyamahane hamwe na tiimu eyaatairweho kurundaana ebintu ebyo. Nyomwabazyo basiibwire emotoka ishatu za double cabin zijwire obushaho bw'obuhunga okugabirwa amaka g'abantu 200 omu divijoni ishatu eya Western, Central hamwe na Eastern ezirikukora orurembo orwa Ntungamo. Bakunda agize ngu obuhwezi bw'ebyokurya ebyo nibwija okuheebwa amaka ag'abantu abarabanisibwemu okukingana munonga abakuzire, abakazi, abasaruuni, bamakanika, aba bodaboda omu bandi baingi. Asingiize Bishop Gerald Tugume ow'ekanisa ya Hope Discovery ya Ntungamo hamwe n'omushuubuzi Kamukama Benjamin Katangura abahaireyo taani ibiri z'obuhunga kuhwera abantu abarabanisibwemu ibura ry'ebyokurya omu bunaku obu na munonga amaka gaabo. Ow'ekitinisa Bakunda ashabire n'abandi bantu ba butoosha abakubaasa kuhayo obuhwezi bw'ebyokurya nangwa n'ebindi bikwato okubangira amaka ago agari kubi ngu ahabw'okuba ebyokurya ebi baine ni bikye munonga nibibaasa obutahika abantu boona. Ebi n'ebigambo by'Ow'ekitinisa George Bakunda aha nshonga z'okugaba ebyokurya. Abantu baingi omu maka tibaine by'okurya, bariyo bashobeirwe tibaine by'okuta aha mahega. Kwonka niinyenda kusiima munonga abantu abatwirukiriire. Nsiima Bishop Gerald Tugume owa Hope Discovery atuhaire taani emwe y'obuhunga. Niinyenda kusiima Omwami Benjamin Kamukama Katangura naaruga Nyakyeru oku atuhaire taani emwe kiro 1000 z'obuhunga. Nibyo twatandikanisa nabyo ebi. Twine amatsiko ngu abandi nibaija kutuheereza ebindi. So aha taani ibiri ezi twaba twine kwihaho kiloguraamu 36 kugabira amaka 200 omuri Ntungamo Munisiparite aha tahuni aha ahagati. Aha ahagati niho abantu baine obuzibu. Abo abakiri omu byaro mube nimugyezaho nimukora ebi mubaire nimukora obutoosha oku omuntu oku araarye. Kwonka ababaire nibatungwa emirimo ey'ahagati y'etahuni nibo twaza kutandikanisa nabo. Mutusaasire ebyokurya tibirikumara, ebyo ebi twatungaho ni bikye. Nitumanya n'abaaba nibeetenga boona turaabahe. Omu iziina rya Task Force okukomishoninga ninga okwohereza okutandika kugaba ebyokurya ebi. Ebyo n'ebigambo bya George Bakunda RDC owa Ntungamo. Ayongiire yaahabura abantu abarwaire omu byaro na munonga abaine oburemeezi bw'okutambura kuza omu myanya y'okuraguriramu omu disiturikiti eya Ntungamo ngu bagume bahikirire ab'amagomborora babaheereze amabaruha g'okubaikiriza okuza kuraguza omu disiturikiti eya Ntungamo okukira kuza omu ofiisi ya RDC haza eba hare ekyakubaasa okubarabanisamu. Ebi n'ebigambo bya Bakunda. Yarwara omushwija, omukazi manya nayenda kuzaara, omwana arwaire, buri muntu arwaire. As long as yaaba naaza kuraguriza omuri Ntungamo district, nkaikirizana na ba sub county chief bangye bamuheereze that temporary permit egyo ninga ebaruha y'okumwikiriza okuza aha health centre yoona eraabe emuri haihi. Murekye kuguma niinye mukuteerera esimu nyenka, muteerere ab'amagomborora, muteerere ba town clerk baine obujunaanizibwa n'obushoboorozi nkabubaha okubaheereza orusa okuza kuraguza hoona ahakuri haihi okwe omu byaro byanyu ebi mukutuuramu. So tikikwetengyesa buri muntu weena oraaze kuza aha health unit kuraguza kubanza yaatunga orusuku rw'owangye ninga owa deputy wangye aha omu ofiisi. Kuruga omu district kuza omu ndiijo ogwo nooragirwa kugyenda na motoka. Ahabwa movement permit ey'okuza omu district ya naaza Mbarara nyigizire ngu abo bagume baije permit ey'okuza aheeru ya district mbe niyo naagibeheera. We orikurira akakiiko ak'okurundaana ebintu by'okuha obuhwezi omu disiturikiti eya Ntungamo, Byarugaba Isaiah Kanyamahane ayatwire kurungi ngu buri muntu naaza kuba naatunga akahunga ka kiro ibiri buri ka, ekirikumanyisa ngu omubaro gw'abantu abarikuba bari omuka nooteezamu kiro ibiri z'obuhunga ez'okwija kutunga ekirikugira ngu Omuka harimu abantu baingi, nikwo obuhunga bwingi obu baraatungye. Kanyamahane ori omuhwezi w'entumwa y'omubuurizi w'eihanga bwa disiturikiti ya Ntungamo agizire ngu nibaija kugumizamu kugaba obuhwezi bw'ebyokurya omu maka 200 ag'okubandizaho nibo abantu barikwingana 680. Ebi n'ebigambo bya Isaiah Kanyamahane. Buri famire waabara abantu abarimu twatunga abantu 128. Western Division twabonamu amaka 73 kwonka ago n'agari kubi munonga abo n'abantu 268. Central Division zaaba families 75 baaba abantu 284. Families zoona twatagetinga ngu tutandikane na families 200 ahabw'ebyokurya ebi twine. Abantu abari omuri ezo famire baaba 608. Buri muntu oba n'omwana oba niki buri muntu ni kiro ibiri. So nokwata abaana bari omu famire ninga abantu bari omu famire oteezamu kiro ibiri nizo kiro zi oraheereza eki famire. Nk'ekyokureeberaho famire erimu abantu 10 oteezamu ibiri zibe kiro 20. Omu bari abo abaganyiirwemu abarimu Nanyonjo Mastura w'omuri Ibiri seero namba ya munaana, Borekire okushemererwa kwabo aha gavumenti hamwe n'akakiiko okubaheereza obuhunga nangwa barikutandika obunaku obw'ekisiibo. Amazina gangye ndi Nanyonjo Mastura, ninduga omuri Ibiri Cell 8. Ninsiima gavumenti ahabwa ebi etukoriire yatuheereza obuhunga ekyo nitugisiimira mbwenu nantakukishuubira kumanya ngu nimbaasa kubutunga. Omu bandi abari aha kakiiko ak'okugaba ebyokurya omu rurembo rwa Ntungamo na disiturikiti yoona otwariire hamwe ni Sister Hope Katusiime, obwo ori Principal Nursing Officer w'eitojo hamwe na Enoka Basude. Okyokyize amakuru kuruga aha 93.3 Radio Ankole nitukozesa kuruga nu aha Ssenaba ya mwenda omu Numuko Ward omu rurembo orwa Ntungamo. Omweshongozi Emile Mwebaze Kikazi ahaireyo obuhwezi bw'ebyokurya obubariire akakaikuru kamwe omu shiringi ya Uganda arikubuheereza abateezi b'ebidongo beete ba DJ aba Burengyerwa Izooba bwa Uganda omu bunaku obu oburikuteera okurwanisa akakooko aka Corona. Emile Mwebaze Kikazi arikurabira omu kigombe kye ekya The Super Rich Gang naagira ngu atambwire kuruga aha kakuza aha ndeejo arikuheerezayo obuhwezi bw'ebyokurya ebyo oburimu saabuuni, omuceeri nana obuhunga arikusiima omurimo ogurikukorwa abateezi b'ebidongo omu Burengyerwa-izooba bwa Uganda ahabw'okutunguura abeeshongozi omu kyanga ekya Burengyerwa-izooba bwa Uganda. Omu makuru ag'aheeru ya Uganda, abarinzi b'enyamaishwa omu irindiro barikwingana 12 baizire baitwa abarwani babaheekyera abarikuteekateekwa kuba bari ab'ekigombe kya Rwanda omu irindiro ry'enyamaishwa erya Virunga National Park omu ihanga erya Congo. Ow'obushoboorozi omu gavumenti Cosma Wiringura Izooba erya nyima omubazi owagizibwe okutaahirira okwo kubaire okutaahirira kubi kutakabahoga omu kicweka omwo. Agizire ngu haihi abarwani barikwingana 60 abo baizire baataahirira ekimbuura ky'abantu ba butoosha ababaire barinzirwe abarinzi b'obusingye abo ab'enyamaishwa. Ntakagahendeire, nkiriza ngarukire omu mitwe mikuru. Ekitongore ky'eby'amagara kihamize ngu Ondiijo muntu omwe ahamiibwe kuba aine akakooko ka corona omu Uganda. Omwebembezi wa Uganda Okitinisa Yoweri Kaguta Museveni nateekateekwa esaabiiti erikwija aha Rwakabiri kugambira eihanga aha nshonga ezikwatiraine n'emiringo eteirweho oku baakutwariza abavugi b'emotoka ebyabagooka. Kandi abarinzi b'obusingye b'enyamaishwa 12 baizire baitwa abarikuteekateekwa kuba bari abarwani b'abaheekyera b'eihanga kurukukomooka omu Rwanda omu irindiro ry'enyamaishwa erya Virunga omuri Congo. Aka kasheeshe ka Sabato gagarukire aha, agandi garindirire omu magingo ga shamukaaga z'eihangwe. Obwo Mukama ari omuhwezi waitu, ka nkwendeze Sabato y'eihoreere, obusingye n'obusingye ndi Ireka Tahinga, otariruha okukora kurungi.